2025-мӗш ҫулччен Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри 29 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал Шупашкарта тата Куславккара ҫӗнӗ шкулсем хута ямалла. Аслӑ Куснарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул та авӑн уйӑхӗнче алӑксене уҫӗ. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Поэт, прозаик, драматург, вӗрентӳҫӗ. Чӑваш литературинчи чи паллӑ ҫыравҫӑсенчен пӗри Марфа Трубина 1913-мӗш 56-мӗш ҫулсенче ҫак шкулта ӗҫленӗ. Кун пирки ҫирӗплетекен асӑну хӑми Куснарти вӑтам пӗлӳ паракан шкул стени ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ, шкулӗ вара ҫавах юлнӑ. Паллах, юсав ӗҫӗсем тукаланӑ, хушма пӗлӳ корпусӗсем те пӗрре мар хӑпартнӑ. Паянхи кунпа килӗшсе тӑракан ӗмӗтри пысӑк та ҫутӑ шкула вара пӗлтӗр ҫӗклеме пуҫланӑ. Хальлӗхе ӗҫсен 80 процентне тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак шкула ӗҫлеме пуҫланӑ 3-мӗш июльте 2019-мӗш ҫулта и пӗтермелле 15-мӗш августра 2020 ҫулта пӗтермелле вӗсем пӗтӗмпе. Вӑхӑтра ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ пирӗн строительсем ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Халӗ 1-мӗш апрельтен пуҫлаҫҫӗ ӗҫлеме пирӗн шкулти стадионра. Пирӗн ҫӗнӗ шкула вӑл пулать 165 ача валли и тата 40 ача шкула кайман ачасем валли. Ҫапла пӗр вырӑнтах садикрен пуҫласа мӗн шкул пӗтеричченех ачасем пур енлӗн аталанма пултарӗҫ. Кунта тӗрлӗ кружоксемпе секцисем, ӑсталӑх класӗсемпе вӗрентӳ пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Вӗрентекенсем те, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ те шкул уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Питӗ хитре пысӑк шкул, питӗ нумай ача кунта йышӑнасшӑн шкулта. Халь эпир кунта ҫӗнӗ шкулта, актовый залра. Ҫак актовый залра ачасем выступать тӑвасса шанатпӑр, нумай выступлени пуласса. Ман хӗрача ташлама юратать, ҫак сцена ҫинче ман ӑна савӑнса пӑхса ларас килет. Халӗ манӑн те ачасем каяҫҫӗ ҫӗнӗ шкула. Халь питӗ хам та савӑнса чунпа мӗнле хастарлӑн ӗнтӗ кӗтсе илетпӗр. Ывӑл та кӗтет, кӑҫан туса пӗтереҫҫӗ-ши тесе. Садикра халь пока первый класа каять. Асли ывӑлӗ Давид второй класа каять кӑҫал. Ҫакӑнта питӗ нумай классем тунӑ. Класӗсем ҫӗнӗ шкулта чӑннипех те нумай пулӗҫ. Пӗрисенче ачасем вӗренеҫҫӗ пулсан, теприсенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем валли, сӑмахран, выртса канса илме те майсем пӑхса хӑварнӑ. Унччен ялти шӑпӑрлансем хуларисене ӑмсаннӑ пулсан, малашне вӗсем пире курса тӗлӗнӗҫ теҫҫӗ халӗ Куснар ачисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Юрий Марков.